Jadi manggawi taat itu dengan perasaan hina. Nah itu yang sebujurnya, karena kita orang suruhan. Ini penting benar dipahami nih. Sembahyang dengan perasaan hina, baudu dengan perasaan hina, disuruh orang bang. Cuma kebiasaannya bagi orang yang kada sakulah jurusan pintangan sini, pintangan tasawuf nih, kada sakulah pintangan tasawuf, inya menggawi taat dengan perasaan agak. Nah agak tuh ujar orang Banjar, ujar orang Arab sana perasaan ujub, perasaan bangga lawan diri karena sudah berbuat taat, bangga dengan diri karena diri ini berisi kelebihan. Nah maka taat yang seperti ini kehilangan makna. Maka taat yang seperti ini kawat dipadahakan kada sempurna taat. Nah kada sempurna taat, bahkan menantang Tuhan sebenarnya. Amun dihalusi. Makanya orang yang berisi taat tapi di hatinya bangga lawan dirinya, dihukumilah taatnya tadi kamaksiatan. Inilah yang diisyaratkan oleh Rasulullah SAW, orang yang beribadah tapi masuk neraka. Nah ini maksudnya, kayak ini. Beribadah tapi masuk neraka. Kada gampang-gampang rasa agak nih toh. Rasa agak tuh timbul dari perasaan seorang melihat diri berisi kelebihan, kemampuan, keharatan, timbul agak. Padahal kemampuan yang ada di diri kita, kelebihan yang ada di diri kita nih toh lain ampun kita salawasan. Tapi model kaya ampun kita. Bahkan kita akui buktinya agak. Berarti lain pun kita, tapi kita akui pun kita dihukumi kita pencuri. Maka jangan takajud pencuri di atas sajadah, pencuri menghadap kiblat. Nah. Maka seandainya ada sesuatu perbuatan, seandainya lah, amun idealnya tadi, nah ini idealnya tadi, dan ideal ini yang kita tuju, taat digawi hati rasa hina. Arti hinaan ini kadada melihat diri bisa kelebihan, hina narangnya, itu idealnya. Cuma kebanyakannya kita kada ideal. Ada yang kalah makan, ada yang kekurusan, ya kalau. Nah, cuma seandainya ada sebuah perbuatan yang menimbulkan rasa hina, malah seandainya ada perbuatan yang menimbulkan rasa hina, rasa seorang ini pahinanya kadada nilainya, maka perbuatan itu pun kawa dipadahakan sabab yang mendatangkan sesuatu yang diketujui oleh Tuhan. Jadi Tuhan tuh katuju kita berisi perasaan rasa hina. Nah sekarang biasanya timbul perasaan hina sabab kita bermaksiat lah. Nah jangan salah paham pian. Biasanya asal orang ini orang sakulah, tahu Tuhan, tahu hamba, lalu si hamba ini menggawi maksiat, biasanya ada perasaan hina. Tapi mun orang kada sakulah, biar bermaksiat malah bertambah bangga lawan maksiatnya. Ini orang kada sakulah. Ini orangnya sakulah, belajar pintangan sini, lalu perbuatan maksiat biasanya timbul rasa hina. Nah, maka ujar Imam Ibnu Athaillah Sakandari, orang yang berisi perasaan hina imbah manggawi maksiat
Aku pang pembanyaknya dosa. Asa kada pantas aku duduk di sini. Aku pang tadi. Aku pang nang kaya ini. Nah, dahulu aku parasa jadi wali sekalinya wala buktinya aku menggawe maksiat juga. Lalu kadada lagi di hati rasa hendak dipuji oleh orang. Karena kita sudah menyadari ternyata kita wala. Nah, itu hati kita aja nang kayak itu, perasaan nang kayak itu dikatujui oleh Tuhan. Yang Tuhan kada katuju itu kita berasa berisi ada sesuatu di hati kita yang kawa dianggap itu kada bagus. Yang kawa dinilai baik itu kada bagus. Kita kada ada berisi nilai baik karena kebaikan bukan punya kita. Nah lalu orang tadi ada berisi perasaan hina sebab imbah menggawi maksiat. Karena perasaan hina itu ada di hati orang tadi, imbah menggawi maksiat tadi, itu khair, lebih baik minat ta'at ma'al izzi wal istikbar, daripada orang tadi imbah menggawi taat tapi di hatinya rasa paharatnya pada orang, rasa agak dulu, rasa agaknya tuh biar di rumahnya biar kada bertamu orang biasa rasa agak tuh ada. Bila bicara min bungasnya kulih ya, melihat ke bawah gonalnya pun kulih ya. Nah agak tuh kaina 4 pertandingan baga ganalan seorang penggenalnya. Nah lalu rasa paharatnya, rasa paharat itu takabur narannya. Amun rasa harat ujub, rasa harat itu bisa aja ada di rumah. Karena bila bertanding lawan orang seorang manang lalu timbul rasa paharatnya. Rasa harat dulu ada, hanya rasa paharatnya. Seorang paling ganal lalu wai maksud caka ibadah itu seorang aja yang kawa berjamaah hari-hari nintu kada kawa. Seorang aja yang kawa menggawi ini menggawi itu tuh kada kawa. Nah, maka taat yang dilaksanakannya berjamaahnya hari-hari sembahyang, bersedekahnya hari-hari, tapi menimbulkan perasaan rasa agak dan rasa paharatnya pada orang, itu Tuhan kada katuju. Karena menghilangakan makna taat itu sendiri. Menghilangakan makna taat itu sendiri. Jadi amun dibanding-banding tuh orang nih bermaksiat, kita berbuat taat. Nah kada boleh kita menghinakan orang bermaksiat. Siapa tahu inya perhatiannya inya berisi perasaan rasa hina. Imbah tu inya bertaubat. Habibullah orang itu sudah. Imbah rasa hina, rasa uhu, rasa kada bernilai. Imbah tu inya bertaubat. Nah maka ata ibu Habibullah, orang bertaubat kekasih Tuhan. Nah kita kita beribadah hari-hari, padahal ibadah kita ini ujar ulama dalam kitab hikam, kalaunya maksiat 1 kali ditaubati selesai, kalaunya ibadah 1000 kali ditaubati. Wah kayak pakai itu ya, memang kayak itu. Karena kita kada merasa salah bila waktu kita beribadah, lalu kita kada tahu ternyata ada api yang meluyuhi, apinya kada kelihatan. Sedangkan bermaksiat jelas sudah api dan kelihatan, lalu kita langsung bertaubat. Tapi kalau beribadah kita bisa lingah lawan ibadah. Padahal di ibadah ini bisa aja banyak sarang penyakit yang disebut api, cuma apinya kada kelihatan. Nah, maka karena kada kelihatan, bertaubatnya kita 1000 kali, maksudnya berhati-hatinya. Waspadanya itu lebih waspada daripada waktu kita bermaksiat. Mun bermaksiat ketahuan musuhnya. Cak ibarat maksiatnya nini musuh kita, ketahuan kita. Kalau kita menghindari mentaubati langsung. Tapi kalau dalam ibadah tersembunyi, kecuali yang spesialis yang tahu, yang memadahi. Ujar dokter spesialis, nyawa kencing manis, kelebihan gula. Ujar kita yang bungul, aku sugih gula.
Paham lah nek. Nah, sakampungan nih aku penyugihnya, aku bisi gudang gula. Ujar spesialis kencing manis. Ayo. Yang kayak itu tuh. Nah, jadi pemahaman kalimat ini begitu luas dan dalam sebenarnya lah. Jadi maksiat menimbulkan hati rasa hina, rasa membutuhkan ampunan Tuhan. Ibtikar itu membutuhkan ampunan Tuhan. Ibtikar. Ada sedangkan zilli atau zulli itu rasa hina. Kita nih hina. Kenapa hina? Melanggar perintah Tuhan. Tuhan kadang mahirani sarik lawan kita karena perintah sini dilanggar. Caka kita tuh dalam sebuah perusahaan kita melanggar, kira-kira kita rasa kada memuhaya kalau. Nah itu tuh lawan bos kita ngalih batamu karena kita melanggar peraturan bang, asa kada bemuha kita. Nah rasa kada bemuha tuh hina narannya. Cuma hinanya ini kada bemuhanya nih lawan Tuhan. Nah, ibtikar maharap benar ampunan bos. Sebab bila bos kada maampuni, langsung sidin mantah, pecat sidin. Ayo. Jar bos jam ampih sudah bagaimana perusahaan kok. Maka anak 10 bini 4. Ayo. Nah, kayak itu kita lawan Tuhan, ibtikar, bahajat benar bos nini mau bakurang lebih, mau memaafkan lawan kesalahan kita. Karena kita bahajat benar, ada di situ perasaan takutan lawan bos. Jangan-jangan bos sarik, jangan-jangan. Nah, ada perasaan, tapi perasaan ini diiringi dengan mengharap ampunan bos. Nah, ini ibtikar narnya. Maka mun maksiat membuahkan nang kaya ini, berarti orang ini cager baparak lawan Tuhan. Cager baparak lawan bos, lalu yang mengatuk ke rumah bos nah. Imbah salah bang tadi. Mengatuk katuk benar. Kada dibukai gandanya. Kada dibukai goyangnya rumah bos. Ya kalau nah, digoyangnya kada guring, kada anu jua guring di muka rumah bos. Ayo. Inni waqifun fi babika, ujar orang-orang buhan tasawuf nih. Ulun basandaran aja di muka pintu rumah pian. Maharap ampunan pian. Han. Nah, perasaan nang kaya ini ada timbul disebabkan sebuah kemaksiatan yang digawinya. Maka maksiat ini maksiat babarakat naranya. Kenapa? Orang ini jadi baparak lawan Tuhan. Kulisit ya kalau. Anu apa nih? Orang Banjar tuh kulisit juga ya lo lah. Pinaba ungo. Kada mau berjauh pada rumah pintu bos nih, nah kada mau berjauh. Baparak harus kulisit di rumah katok bos. Bukai bos. Kada mukai lawang jendilanya pulang dikatok. Kada mau bukai lawang dapurnya pulang dikatok. Kada mau beugah pada rumah bos. Nah, maka mencagar kai ini hasilnya, maka maksiat tadi maksiat yang berbarakat. Orang ini didekatkan Allah kepadanya melalui sabab maksiat. Nah, maka disebut khairun, lebih baik daripada orang berbuat taat tapi hatinya agak rasa harap pada orang karena melihat diri bisa kelebihan. Maka orang ini disebut diusir oleh Allah secara halus. Ibadah yang di dirinya bukan untuk mendekatkan dirinya kepada Tuhan, tapi malah menjauhkannya dari Tuhan. Makin banyak ibadah di dirinya, makin ganal sombongnya. Makin banyak inya menyumbang, makin ganal sombongnya. Maka ibadah yang di dirinya itu disebut istidraj atau pengusiran Allah secara halus. Maka waspadalah. Ya kalau kita imbah sembahyang tuh, apakah sembahyang atau ibadah kebawirid kah? Astagfirullah. Minta ampun kita lawan Tuhan supaya kita jangan terusir dari pintunya bos ini nih. Jangan-jangan aku. Nah, waspada kita ini lebih waspada. Nah, ini yang maksud si Dene.
Jadi bila berbuat taat, jangan kada waspada. Sebagaimana kita waspada terhadap maksiat, berbuat taat pun kita lebih waspada dari itu.